Ah, pite ah. Hello, dawtmi nu le pa, u le nau hna, nan dam dih hna maw? Tuzaan ah kan van lang i hika hin Lungmili Post nih kan pa, kei nih cun ka pa ka ti ko lai i kan pehtlaihnak reng in ka pa si caah khan ka pa tiin ka ti ko lai. I hika hin biaruah ding kan van ngei i amah zong hi hmun dangpi in hmun dangdang pi in hi a hmuh a tonmi Pathian nih kan Chin miphun caah lawng siloin Kawlram pumpi caah hmuhnak thlacamnak in a luan ciami 1988 lio in anih hi Kio Luai he Pathian ramkhel lei ah a rak ṭuanṭimi an si i makha in khan thlacam nun in ramkhel lei zong siseh thlacam peng i kan miphun caah Pathian nih hmuhternak a pekmi le kan miphun tu dohthlennak kan ṭuan cuahmahmi kongkau hi tampi hmuhtermi kha ngeih caah khan hika hin biaruahnak ah kan van ngeihmi si i zapi nih kan miphun i kan pale te nih mah bantuk langhnak an hmuhmi tete si ah tam deuh nih an theih chin khawhnak kha ho cio paoh nih rak hrawm cio kha van zuam hna usih ti zong kha ka van duh. Cu bantukin ka pa Tian Lian hika hin Lungmili Post sinah biaruah dingin Pathian nih an pekmi caan an hmuhtermi kan miphun nih theih awk ṭha ko tiah na ruahmi le an hmuhtermi kha chimphuannak dingin hika Lungmili Post ah caan na vun kan pek i na cung kan i lawm ti kha hmasa vun chim duh ka duh. Le tuten i Na chim dingmi ah hin kan miphun ca zongah ṭhathnemnak tampi um lai i kan miphun a rak ngaitu hna zong nih tampi hlawknak zong um lai i thazaang tampi na laknak zong si lai, kan dohthlennak zong si lai ti kha keimah zong nih ruahchannak ka ngei i ti bantukin a rak ngaitu Lungli Post thazaang rak petu le a rak kan leng tawntu zong nih pawngkam sinah khan rak zamh khawh rak zuam cio law kan pa bia tuzaan hi a chimmi hi biaroling le theihhngelh tampi si ding si caah khan kanmah lawng theih ding pam lai. Cucaah cun rak share cio ti zong kha van sawm chih hna zong kan duh hna. Le hika hin a hmasa ah a hram a thawk ah mizapi a rak ngaimi Lungli Post i a rak ngaitu a rak kan lengtu hna nih an rak theih an rak kan theih khawhnak dingah nangmah nih theihternak van na tuah law macun biahalnak le bialehnak ah kan kal te ko lai. Si ahcun kanmah lei cun zinglei caan si i tuzing ah Lungmali Post nih hi bantukin thawngpang a rak ngai i a rak zohmi hna nan sinah santlai lo kan si ko bu zongah kan hmuh kan ton i kum 30 renglo kan miphun le kan ram zohchih in thla kan rak camnak he pehtlai in biahalnak an rak ka pek caah lunglawmhnak tampi ka nei. Keimah cu ka pa Thau si ka chuahnak hmunlipi si i Thlantlang ah ral Thlantlang ah ka pem i ralzaam in hmunlipi ah atu hi ka um lio si. Ka min cu Ṭial Lian a si timi kha pakhatnak ah theihternak ka van i tuah. Siseh, kan i lawm. Kan miphun leikam ah miphun lei rianṭuannak tete si zongah a hlan lio ah na rak ṭuan cangmi hna um el maw? Kan theih ning ah Pu Kio Luai he zong ramkhel rian zong kha a rak ṭuanṭi ti bantuk hna kha kan theih i kha bantuk te hna kha chim awk a ṭhami zeitik kum in thla na rak kal dothlennak lei Pu Kio he ti zong kha va kan chim law law kan i lawm ko hnga. Si ahcun keimah cu 1988 lio in Pu Kio Luai 99 90 tiang Pu Kio Luai te he ram le miphun zawnruah in biaknak in kan rak kal nain Pathian nih kan ram le kan miphun hi a miphun a biakam fale kan si caah ni ni khatkhat ah independent luatnak an kan pek te lai ti ruahchannak le cu hmuh khawhnak ca dingah tuah le ṭuan a herh ko tiin kan ti khawh tawk te rianṭuan ṭinak keimah cu kum hnih chung ka rak, kan rak nei. Cuticun Pu Kio Luai rak zulhnak in ka rak i bang ṭhan i hmunlipi ah khua a sami ka si. Cu zong ah cun ram le miphun dawtnak ka rak ngeih cang caah kan miphun nih mahte uknak khuakhan lairelnak hi ni ni khatkhat cu Pathian nih an kan pek hrimhrim te lai tiin thla a rak cam peng i Pathian sinah bawmhnak a rak hal pengmi ka si ve ti kha van langhter ka van duh. Ka van lenh thluahmah rih ko lai i cuticun zeimawzat kan kal hnuah 1995 lio ah Thiang Thlarau nih ka cungah rian a ṭuan ka rak ti ko i cuticun Pathian nih a ti ti lawng tein thlapa thlakhat chung ka rak holh i Thlantlang tiang hmunlipi Khrihfabu upa le pastor he a rak kal in kan rak um. Mi tampi nih mualphonak le tlau le hruh ah an rak ka ruah nain Pathian nih kan cungah rian a rak ṭuannak hngalh khawh a si lomi Thiang Thlarau rianṭuannak le Pathian nih kan ram le kan miphun hi ni ni khatkhat ah thluachuahnak lianpi a rak kan piak te lai timi Pathian sinin ka theihmi ka hmuhmi tete thil tampi a rak um. Cu ahcun ni ni khat ah kan ram hi a ṭha te lai, thluachuahnak ram a tling te lai. Cuticun kannih Chin ram ah rak um miphun hi Pathian miphun, Israel miphun kan si. Rak tinak te kha Pu Kio Luai lio in kan rak hmuh cangmi zong kha kan si hrimhrim ko ti tehte rak khan ṭhannak he Pathian bia rak chim rak phuannak a rak nei peng i kan ram hi ni nikhat ah Pathian nih a thluachuahnak ram thar ah lei Eden thar ah a ser te lai timi ruahchannak in thla a cam i cu vision in kar a hlang pengmi ka rak si ve timi kha a hramthok ka dirhmun ah van langhter ka van duh. Ka van peh rih ko a si ahcun cuticun thla ka cam i kar ka hlan cuahmah lio ah Pathian nih Kan ram kan miphun, amah miphun, amah ram sinak ca dingah zeitin in dah lam a on timi U Kio Luai nih ca a rak hmuhmi te pawl hna le kan miphun Mirang nih kan tuanbia vialte an rak kan chiahpiakmi he pehtlai in ni khatkhat ah independent kan si khawh te nak ding thil tampi kan rak hmuhsami kha zeitik ah dah ni ni khatkhat ah a tlin te lai timi thlacamnak he a rak hngak i a rak zoh peng vemi ka si timi kha van langhter ka van duh fawn. Cun cuti ka kal cuahmah lio ah 2007 ah Thlantlang ah ka pem i Thlantlang i kum thum kum li ka um hnu ah kan ram ah Pathian pennak thawngṭha chim a hau tiin ka si khawh tawk tein khuachak khuathlang Kawl ka kal i Laitlang khuapi paoh zong ah kal hau tiin hmun kip te ah kan ram hi Pathian nih kanmah tein uknak khuakhan lairelnak khuachak khuathlang ti kan rak i ṭhenmi zong hi hmunkhat te ah um in Pathian nih kan ram hi thluachuahnak an kan pek lai tiin a rak au i a rak phuang pengmi ka rak si ve ti kha tu zong ah hin van langhter ka van duh chap. Se kan lawm. Vei ah makha na bia chungah khan van hel chih ka duhmi cu Pu Kio Lui he dohthlennak kan rak tuah na ti lio ah khan nan tlam rak tlin lonak kha zei ruang thla nan rak chambau i zeiti ruangah thla nan dongh thai nan dongh ning si le hmai nan kal khawh lo pehzulh nan kal khawh lonak te kha chim awk ṭhat ahcun va kan chim ding kan sawm. Pu Kio Lui kan rak zulh lio i kan tlamtlinh lonak a ruang pakhat cu kan miphunpi nih dothlennak timi kan rak fian lo caah hin a si timi hi pakhatnak ah ka hmuhmi si. Cun biakam fa rak timi zong hi kan miphun hi Pathian thimmi kan si tiah hla cu tampi kan phuah nain kan sinak taktak, kan chuahnak kan semnak Israel mi kan sinak taktak zong mipi nih kan thei fawn lo. Cun naingai hi he pehtlai in kan miphun kha kan lung rak pem lo tuk. Cu ruangah cun pakhatnak ah a tlamtlin lonak a si timi kha ka rak hmuhmi si. Cucaah cun cu lio zongah kan tleirawl uak te kum 30 hrawnghrang kan rak si lio si tikah mino hna hi kan miphun ningpi in an ṭhangh caan a ra te lai. Hi tik lawnglawng ah hin kan ram dothlennak hi tlam a tling te lai ti zongah a rak chim ve cangmi ka rak si i kan miphunpi lungrual lo ruang le kan miphunpi nih kan ram nainganyi politic kha kan lung rak pem lo ruang bik ah a si timi kha ka rak hmuhnak a si. Cun a donghnak ah Pathian program a rak tlin rih lo bia hrimhrim zong a si timi kha ka hmuh ning si. Si. Makha lio nan rak dirh lio ah khan Ephraim ti deuh khin nan rak kal rua dah tiin ka ruah. Le Si. Oh, Pangkhua hrawnghrang, Sangau hrawnghrang, Thaltlang hrawng, khi hrawnghrang khi cu nan rak hui dih ti kha kan rak theih i Tipi kuang zong ah hin an a cer ah hin Laiholh bak in an rak a cer. Na vang cip, na vang kar ti ti hmanh khin an rak ti ti kha kan rak theih i Pu Kio nih hin mah bantuk i dothlennak a rak in kalpi hna khin zei tein thla a rak thawk i Ephraim ti min hin nan rak i bunh ning kha van chim awk ṭha maw? Ephraim kan i bunhnak cu Israel miphun vialte a tlaumi lakah Laimi Chinram ah ummi cu Israel miphun kan si timi kha tuanbia tampi kan relmi chungin kan hmuhmi si. Kawlram nih independent kan hmuh hlan ah German ralkap pawl nih Mirang ralkap pawl nih 1892 hlan i an rak kan doh i Lairam an rak ting ah hin Lairam an rak lak ah hin hika ram ah a rak ummi hna hi cu Lut Israel miphun an si tiah an rak tinak tuanbia tampi kha Pu Kio Luai nih a rak lak i cu he pehtlai in tuanbia a rak um cangmi zohchih in kan rak zumh lawng si loin kan culture, kan nunphung, kan dale thungṭain vialte zoh tikah Israel miphun hrimhrim kan si ko timi zumhnak ruahnak kha kan rak neihmi a si. Cun cu lawng si loin a dong lei zong a rak chim chih ka van duhmi cu cu lawng si loin Israel rabbi pawl nih Israel miphun tlau pawl Kawl pawl nih an kan kawl tikah hika ram a rak ummi cu Israel miphun hrimhrim nan si ko tiah recognize an tuahmi tampi a um. Culawng si loin thongkhat le thonghnih le kum 18 kum 19 ah American ram in Kansas State in a rak rami Gabriel Port zong nih keimah he ngei Thlantlang ah kan i tong i Israel Ephraim miphun nan si tiah an rak kan timi kan sinak tehte atu tiang in ka hmuh i ka van chim khawhnak a ruang cu si. Si si si. Ti si ahcun makha pu pu te he nan rak tlamtling lo i tu ten ahhin nan chunmang na rak nan rak hmuhmi si. Le tuten dothlennak he mino zong tampi an van rak ṭhang tikah Bawipa nih an rak in hmuhtermi cu a tling taktak tin nangmah zong nih na van chim na biakam ah khan le na biahram ah khan le atu kan dothlennak ah hin teh nangmah na hmuh ning ah kan tei hrimhrim lai maw? Atu dothlennak hin Bawipa nih zei bantuk thil dah an pek i zei bantuk dah vision hmuhmi hmuhtermi kha van chim awk ṭha maw mipi sinah? Mah cu zawn te ahcun a van ṭha khun tiah ka ruahmi a um. Zei ruangah ti ahcun 1995 lio ah Thiang Thlarau nih bia rak ka chimh ka ti lio ah hin ni nikhat khat ah kan ram hi Pathian nih kanmah te uknak teinak thluachuahnak a kan pek lai timi bia rak ka chimh. Cucu 2017 November ni 11 zan ah Ka nunnak ah Pathian nih bia rak ka chimhmi cu Ṭial Lian, Ṭial Lian, tho! 1995 lio i kan chimhmi vialte kha tu hi rian na ṭuan ṭhan hau tiah a rak ka ti i zeitindah mah cucu rian ka ṭuan lai ka rak ti lio ahcun na mang khi na cang ah na chim kho maw a ka ti i ka chim khawh ko ka ti. Na mang na cang ah na chim khawh bantukin na cang ah hin na ram thluachuah hi na hmuh lai tiah a ka ti. Cu khawh cun meifar fim nan ti, rawfim nan ti, cu kalnak dingah nun fim tein na kal a hau tiah Thiang Thlarau nih ka nunnak ah bia ruah bantuk hin a ka ruah. Cu khawh cun zeitindah ka um lai ka ti thla ka cam i 2018 a hong chuak i cu a hong chuah cun hmunlipi ah ka va tlung i thlacamnak, Pathian bia chimnak ka va nei, pumpeknak ka va nei ṭhan. Cu tikah cun Pathian bia zong a si, cun vawleicung tuanbia zong a si, Kawlram cu kum 70 kan uk cang nain Kawl kut ah kan tang ṭhiamṭhiam. Luanlei yapi hmah a hnit khun hi se timi magazine ka rel. Cu ahcun Niwin uknak, Tansui uknak, Tingsing uknak in a chanchan in kan kalnak in kum 70 kan rak tlin tiang ah pakhat hmanh Kawl kut in kan rak luat kho hlei lo. Cu bantukin Jeremiah 29 nak ah a hme pahranak ah Israel mi hna Babylon ah sal ah nan tang lai tiah Jeremiah nih a rak ti. Kum 70 sal nan tan hnu nan chuak ṭhan lai tiah Pathian a rak ti bantukin kha Baibal caang kha kan nunnak a rak rat tikah aw Laimi zong hi independent kan hmu rua kan ti hnu ah kum 70 pei Kawl kut ah sal ah kan tan hi atu cu kan sal tannak in chuah caan a za cang ko tiah thawngṭha bia ka chimnak ah Vanzang tlang zongah Zahnak tlang zongah Khuahring tlang zongah Vailam tlang zongah Mizoram zongah Kawlrawn zong ka kalnak ah thawngṭha bia chim pah in ka rak chim thluahmah. Zeitin in kan chuah te lai kha cu ka rak thei lo. Kum 70 kan cin cang caah saltannak in kan chuah a hau cang hi. Thla kan cam hau, kan miphun i funtom hau ti kha tampi ka rak chim cangmi kha si. Cu ka rak chim cang hnu ah 2019 ah Kherson te thlan, Vanlo te thlan, Sangfen te thlan ah July thla ni 22 ah thla ka va cam ṭhan. 2019 July thla ni 17 ah thla ka va cam ṭhan. Cu ahcun Ezekiel 37 a hme pakhat in 14 tiang ruhro hna sinah thla ka va cam. Cu ruhro hna cu an rak i ṭhang i Israel ralkap bu an i cang a ti bantukin ram le miphun hmawngṭhiamtu kan pale hna nan thlanro ah thla ka cam. Kan miphun pi in kan mino vialte hna hi Israel ralkap bu ah an i cannak hnga ca dingah tiin thlacamnak zong ka rak nei. Cu ahcun Pathian bialehnak a ra ko rua ka timi cu kan mino hna hi ram le miphun caah nunnak pe in an tho te lai timi ruahchannak he thla ka rak cam i ka diary zong ah ṭha tein ka rak ṭial. Cu vialte zohchih cun kar ka van hlan cuahmah tikah 2019 March thla American in atu ka rak chim cangmi ka hawipa Gabriel Pot cu Aibur tiang Saya Lian Rum nih a rak rinpi i Thlantlang an rak kan pal pah i Thlantlang ah Pi Tluang Zamen te in donnak le biachim ternak kan rak nei. Cu lio ah cun Laithuam tling tein kan rak don i nanmah hi Israel miphun Ephraim miphun nan si, Joseph fa Ephraim miphun nan si tiah Gabriel Post nih an kan ti. An kan ti lawng si loin Lai miphun hi Second Exodus ca Pathian nih an thimmi hna nan si. Lai miphun milem kut in nan chuah khawh lo ruangah vawlei tuanbia zong ai thleng, ai thleng kho lo. Vawlei tuanbia thlennak ca dingah nanmah hi Second Exodus ca Pathian nih an chiahmi hna nan si tiah Gabriel Pot nih cun a kan ti. Cu an kan ti hnuah nan miphun nih hin miphun saltan luat chuah khawhnak nan neih lo caah thlacamnak rawl ulh in tuahpi nan hau an kan ti i Tamu pin More ah ni thum le zan thum kan ram hi kan miphun ningpi in dothlennak le miphun ṭhanghnak kan neih khawhnak ca dingah vutcam i phulh in ni thum le zan thum thlacamnak an rak kan tuahpi. Cu thlacamnak an rak kan tuahpi lio ah cun Gabriel Pot nih cun profet biapuan bantukin bia pahnih a puan. Cu a rak puan tami cu a rauh hlan ah rai rai a tlung lai tiah a rak kan ti. Cun a pahnihnak ah ral a tho lai tiah an rak kan ti. Cuti bia an rak kan chimh tlawmpal cun 2019 March thla a si i 2019 October thla khan COVID-19 kha a rak chuak colh. Cu zawtnak a rak chuah colh khawh cun kan van kal i atu nan theih dih cio bantukin 2021 in ana tingnak le Kawlram pumpuluk in raldohnak a rak chuak colh. Cu Gabriel Pot nih kan miphun ca a rak kan hmuhpiakmi dothlennak chung i luh lo ahcun miphun luatnak ah kal khawh a si lo tiin vision a rak kan hmuhpiakmi vialte kha atu hi cop le cil in a tling dih i cu vialte tlin khawhnak ca ding zongah khan keimah zong hi ka hruh ka ngat bu in cu vialte tlin khawhnak dingah thlacamnak in lamhma a rak sialtu ka si ve ko rua ti zong hi ka ruat ve i atu tiangin ka si khawh tawk tein Pathian sinah thlacamnak le ka si khawh tawk tein keimah riahcaw tein khuachak khuathlang kan ram le kan miphun nih Pathian pennak, Pathian nih a kan thimmi miphun kan si khawhnak ca dingah thlacamnak le Pathian bia chimnak he a vak ceumo i a kal ceumo ve mi ka si ti zong kha rak in theihter hna le rak in chimh hna zong ka van duhmi a si. Cucaah cun Pathian nih kan miphun cu teinak an kan pek hrimhrim ko lai. Israel mi zong kha Izipt ram in an chuah tikah hnukirnak caan cu an nei ko nain an kir duh lo ti rak si bantukin kannih zong hi hi kan dothlennak hi i ban ding a si ko, ban khawh cu kan si ve ko nain ai bang kho ding kan si lo. Zeicahtiah Pathian nawlpeknak a si caah kan tei cikcek hlan lo, kan miphun hi milem kut in kan luat khawh dih hlan lo, ai bang ding kan si lo. Pathian miphun, Pathian biakam fa kan si caah biakamnak pek lomi Kawlte zong nih an kan dopimi program chungah kan kal ve, kan kal chih ti zong hi nihin ni kan dirhmun ah hin Laimi vialte, Chin tefa vialte nih kan fian awk a si ti zong langhter ka duh. Cun van phuan chap ka van duhmi cu nihin ni kan dothlennak ah hin Chin miphun cu unau pakhat chung in a rami ka Chin ram in Tuluk in Chin in rami kan rak si ko caah Zo, Lai, Mara, Mindat, Kuki, Thlado ti ahohmanh thleidannak um loin unau pakhat kan sinak ah hin kan i funtom khawh ahcun kan dothlennak hma zong a kal ding a si. Israel miphun kan si, Joseph Ephraim tefa kan si kan ti ahcun Jesuh Khrih chungah kan i fun khawh bantukin ai fun kho ding kan si. Nihin ni kan pengtlang lungput zoh loin Pathian miphun kan si, Khrihfa chungkhar kan si, Khrihfa ram kan si kan tinak chungah hin kan i pumkhat ding hrimhrim zong a si ti hi a au peng i a chim pengmi ka si ti zong van langhter ka van duh fawn. Si si vei ah tampi na van chim i no so kir kho ding kan si ti lo i kirnak caan cu kan do la lo ti ahkhan cun a do lo kho kan si. Sihmanhsehlaw doh kha kan rian si caah khan hmai ah kan fon chinchin hau i kan miphun le Jesuh Khrih ah Pathian ah pakhat lungrualnak kan sinak zumtu pakhat kan sinak kan thinlung kan funnak te zong kha na van chim chih i a van fiang ngaingai. Le makha chungah van hel ka duhmi cu Mirang pa na hawipa Gabriel Port zong nih cun vei ah Ephraim tefa Israel miphun cithlah Ephraim cithlah nan si a kan tiah ka ti ta na ti fawn. Le kan miphun nih le Chin miphun kan ti fawn. Kam khat lei ah Bible lei kan zoh si se Ephraim kan si. Ephraim cithlah kan si kan ti fawn. Mikhi bu ah khin Mara kan um, Zophei kan um, a cheu le bang cu Bawitlung le Thla Ceu le ti pawl kan um fawn hoi. Hlawn Ceu ti han kan um fawn hoi. Le Makha te kan Bible ning le makha tuanbia zoh ning le te pawl ai mihi kong hen te zeitin thla Pathian nih an pek ning le an hmuhter ning. Mah hi kong ahcun ca ka van ca ka ṭial pah hnih khat mi zong ah ka timi cu Chin ram ah kan um nain Chin cu minung i a miphun min a si lo. Chin ram ah timi ah Chin hrinthlak timi kha ahohmanh nih Chin hrinthlak timi an ṭial lai lo. Cucaah Zathang hrin an si ahcun Zathang tefa an ṭial ko hna. Cinzah hrin an si ahcun Cinzah tefa an ṭial ko hna. Cu bantukin kannih cu Tuluk ram in Mongolian a rami kan si tiah ca an ṭial tung nain Mongolia kan si fawn lo i Tuluk zong kan si fawn lo i kan ratnak cu Israel ram in BC 722 in a rak ra i Assyria in Afghanistan in Vietnam in Mongolia in Taluk ram ah Taluk in Tibet in Chinplain Kawlrawn ah a rak ra i Laitlang a rak kaimi kan si tiah Israel rabbi pawl nih ṭha tein mepung he kan kalnak zatlan vialte ka hawipa Gabriel Pawt zong nih ṭha tein vawlei tuanbia he an kan chimhmi kha si. Cucaah cun Chin miphun ti kha kan si bal lo i Mirang nih Chinram tiah an kan tipiak i Chinram chungah a ummi Israel miphun, Zathang phun, Cinzah phun, Hlawnching phun, Hlawnceu phun a rak ummi tu khi kan si ti khi kan zapi te lungthin ah fian awk zongah langhter ka duhmi si. Cucaah cun Chin timi cu 1892 i meeting an rak tuahnak lawng in Chin ti cu bunh chommi kan rak si. Chin i Lian Uk zong nih a timi cu Chin ti si loin Laimi phun kan si ti hi rak ti ding a si ko nain zei ruangah dek Chin ti hin an rak ṭial hnga ti zongah a chim balmi ka theih. Cucaah Chinram ah a ummi cu Chin miphun ti um bal lomi Chinram ah a ummi cu Israel miphun kan si ti kha vawlei tuanbia a kan dothlattu he pehtlai in ka chim ngamnak a si. Cun thlarau mi thawngṭha chimtu kan si bantukin mi nunnak chung zongah Israel miphun kan sinak le Ephraim miphun kan sinak hna mi lungthin ah a rak chuakmi kha si. Saya Lian Rum zong Ephraim, Ephraim a ka ti ti caah Ephraim kan si ti tiang in a dir phahnak zong khi si. Atu tiang zongah a chim pengmi si ko khih. Cucaah cun Israel miphun kan si kan tinak a ruang cu mah cu ruangah cun a si ti kha langhter ka duh. 1892 hlan i Mirang ral a rami nih cun hika ram ah a rak ummi hna cu Lut Israel miphun an si tiah an diary ah tampi an rak ṭialmi tuanbia hmuh khawh a si caah kan original name taktak cu Pathian miphun hrimhrim kan rak si ko. Nihin ni ah Khrihfa kan luh khawh i Pathian bia kan cohlan khawh zong hi Israel miphun kan si caah a si. Kan hlan ah Kawl sinah siangbawi te an ra ko nain kan hlan ah Pathian thawngṭha bia an chimh ko hna nain zei ruangah dah Khrihfa an luh duh lo? Milem bia mi kut ah zei ruang dah an um peng? An miphun sinak kha Pathian miphun an rak si lo caah a si ko. Cucaah cun kannih cu thawngṭha bia a rak rat bakin Pathian thawngṭha bia kan cohlan khawhnak a ruang zong hi Pathian min kan si caah a si ti hi kei cu ka hmuh ning le ka zumh ning si ti zong ka van phuan chih. Si kan lawm. Vei ah a van fiang ngaingai. Uh, ai thawh kenak le Chin miphun kan si lonak le Ephraim in Israel tefa kan fin sinak zong kha a van na lang na van chim i fiang. Le hika nangmah na min zong ah hin Israel ti zong hi na van peh chih i mi hi teh na upat hnu i nangmah nih nai pehmi si maw? Nangmah nih zeitin a konglam zong kan fian awk ṭhan ma? Hi cu keimah nih Facebook tuahnak ah khan ka hi peh chommi si. Ka min taktak Ṭial Lian Thang tiah ka pu nih a rak ka sakmi ka si nain Ṭial Lian ti lawng khan in ka auh thai i sianginn ka hmat pungṭin ah Ṭial Lian ti lawng khan a rak um caah khan Ṭial Lian ti si. Facebook ka van i tuahnak ah khan Ṭial Lian hna khan rak um lulh tikah khan a lu a har deuh i Israel ti kha naite lawng ah ka thlakmi si ko. Seh, makha cu vei ah khor hlei deuh bia ka van hel bia le hika hin van hel chap ka duhmi cu ka pa vei ah tuan lio pi ah khan kanmah hna chuah hlan deuh ruang khan Pathian nih zumhnak le vei kha hmuhnak kha ka pek cang ne ti tikah khan kanmah chan kio lui he ramrian kan ṭuan chungah teinak kan hmu kho lai lo, kan mino tu an ṭhang te lai i kan mino tu nih teinak an rak hmu te lai na ti. Hmunlipi vei tiang Thantlang tiang zong cu holh phundang na rak holh ti kha na van chim le mihi lio hrawng hin na rak au cangmi si tikah hin Makha lio hrawng ah khin Lairam ah zumhnak ah hin Pathian biathli zong hi zumh lo si tikah na rak tonmi harsatnak tete le soiselnak zong rak tampi lai. Khrihfabu zong nih rak kham hi rak tampi lai. A ruang cu kanmah hna chan hna hin ka chuak ah kai lung ai vei ka hmanh ah khin rak kham phunphai hi a tam ngai rih. Mi ruang ah bu buainak zong hi a tam pah tikah mu. Le mi chung na rak aupi le na rak chimphuan lio hin harsatnak na rak tonmi tete le zumh nak i an rak ngeih lo i soisel na rak tonmi tete hna hi vun chim awk ṭha hnga. Hi bantuk hi cu thlarau holh theih lo in thawngṭha bia ka rak chim ah hin holh theih lo minute 15 holh theih minute 15 bak ka rak chim i makha te khan holh theih lo um ko ti a zummi caah khan a rak hal a rak har lo nain holh theih lo in ka rak holh tikah khan mi tampi nih cun a hrut a molh ko tiah an rak ka ti ve ko hmeteh. Asinain Pathian nih ṭhawnnak an rak kan pek caah khan kha bantuk lei ah khan a harsa tuk hin ka hei tuak lem lo. Asinain Thiang Thlarau rianṭuannak kha lio i ka cung i a tlun tikah keimah tu ah khin mi tlamtling lo kan sinak Pathian bia phurh a har zia ning Pathian bia ken a har zia ning khi ka nunnak le ka tisa khin tampi ka rak theihmi khi rak um. Khakha mi tampi nih an rak kan theihpiak lomi khi rak si. Mi nih an kan zumh le zumh lo karlak ah hin cun atu tiangin na rak molh lio kha ka timi tampi an um ko i voikhat hmanh ka molh bal lo tiah khin ka hei ti tawn hna. Cucaah cun atu zongah a ka theimi tampi an um caah kha lio a rak molhmi pa kha maw si ti zong khin an van ka ti khawh men ko i ka hmuh bak ah hin. Asinain ka molh le molh lo cu cu kai thei ko i rawl ei zong ka thei ko ih zong ka thei ko i Thiang Thlarau nih kan cungah rian rak ṭuan caah khan a si ti kha keimah nih cun ka hei ruah i harsa tuk cun ka theihmi cu um lem lo. Si. Na van chimmi cu khan na molh ti cu an rak kan theih lai nain na chimmi biafang cu an rak kan cinken ti hoi ai lo i na chimmi kha tampi cu rak tling hoi lai cu te ni. Makha lio ah khan cauk uk 60 bu timi uk 60 bu khi a rak um i atu i Norway ma si cang khin mong pastor an rak um la. Norway ma si Denmark hme hmawng tlang pa khi Pastor Khin Mawng in um cang khi. Makhi nih khin hmunlipi rak um ve lio si ca uk 60 bu uk khat uk 60 bu a khat te bak in hmailei ah thil um ding mi vialte Pathian nih a rak ka ṭialter mi rak um. Mah cucu atu ah hin kan thlau i a poi tak kan thlau ti cu Hakha khuathar pa Lian Sang nih kai hlan la tiah kan pe ti lo i mah kha a tlaumi kha a poi taktak ka timi si. Atu lio ah hin makha ka rak ṭialmi ka um sela zoh awk le ruah awk tampi um hnga ka ti. Tahan ummi ka kawipa Bawi Lian zong nih makha cauk Sa Lian Sang nih a kan lakpiak kha ca poi tuk ti zong ah a ka ti lengmang i thil tampi thil um dingmi te hna kan rak ṭialmi rak um ee ti zong kha ka van langhter duh. Kan tlau lem lo. Vei lo, van hel chap rih ka duhmi cu atu kan dothlennak he nang nih cun Pathian nih a rak ka hmuhtermi si. na ti. Sihmanhsehlaw micheu nih cun an ti ve mi cu hi kan dohthlennak hi a rak rem lomi zong um ve. Le Pathian biaphuang kan ti ciocio mi hna, Pathian biathli a phuang kan ti ciocio mi hna a rak a rak i dang ngaimi khi lamdang veve rak kalmi tam ngai tikah hin mi tampi mi hi ruangah hin minung tampi zong kan thinlung ai laklawh viar i khi ai khen hngal viar zumh le zumh lo ding zong an hngal lo an phuan paoh si le an phuang salam ko hna si ti lungthin hna kan ngei a ruang cu mi tampi kha kan lung ai then mipi mizapi kha kan thinlung ai then thiak cak tikah khan le nangmah nih teh na hmuh ning ah hi bantuk a chimmi hna hi Evan an si zongah pastor te zong an si ah thazaang a pe lomi hna cung zongah Pathian nih hi hna pawl hi ngaihthiam nun in maw zei bantuk in dah an cawnpiak i le an hmuhtermi hna khi um maw ti khi va chim awk ṭha hnga maw? A ṭha tuk. Mah hi zawn ah hin a bik in chim ka duh. Zeiruangah kan ti si ahcun kan ram hi thluachuah kan hmuh venak ca dingah pumpak thluachuah kan hmuhmi tiangah khin khamhnak thawngṭha Pathian bia a aupimi hna cu an za tiah ka hmuh. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih pennak timi Pathian pennak timi Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih cu vancung nawlngeihnak le vawlei nawlngeihnak he a pek chih caah vawlei chungah a mi hna a thluachuahnak hrawmhnak ca dingah hin kan ram hi siasal mi kut in kan luat hrimhrim a herh ti hi kei cu a hramthawk tein Pathian bia ka hmuhnak in ka hmuhmi si. Cucaah nihin ni ah khamhnak thawngṭha a chimmi Pathian biatak a thei lomi nih hin milem bia cozah he uknak i hrawm ti i a thlarau hnangam te a rak ummi evangelist an si zongah pastor an si zongah Jesuh Khrih biatak an hmu lo timi hi ralṭha tein ka chim. Cu ruangah nihin ni kan dothlennak hi Pathian nih hin kan miphun luatnak ca dingah dothlennak pi ah a timh cangmi a si ti kha fiang tein ka langhtermi a si. Cu ruangah thawngṭha ka chimnak ah ka van chim pah thluahmahmi hna cu mithiang Paul nih zohkhenhtu thonghra hmanh nei ulaw thlarau lei pa cu keimah lawng ka si a ti bantukin Laimi ah kan pa atu nanmah American ram ah a ummi Dr. Hre Kio nih nihin ni kan dothlennak hi ralthiang a si. Mipi nih kan do ding a si. Kan inn chungah damiah ra selaw damiah cu kan nupi le kan fale kan tangka chut ding in an rat ahcun hriamnam lak in pei kan doh a hauh cu. Kan miphun rawhnak ca dingah damiah bantukin a ra cangmi Kawl ralhrang hi kan doh hrimhrim hna a herh tiah a rak chimmi bia kha ka rak theih cangmi a si. Cu ruangah Dr. Hre Kio zong nih khatluk in a rak chimmi bia kha nihin ni kan dothlennak hi ralthiang a si. Ralthiang a sinak cu kan miphun luat a herh cang caah a si. Cun Australia mi Dr. Su Maung zong nih a ti ve ṭhiamṭhiam. Cucaah cun hihi tuanpi in kei cu kan biaknak le kan cozah hi ai ṭhen kho lo, kan biaknak le kan cozah hi a kalṭi ding a si ti hi ka rak chim pengmi a si. Cucaah cun tuten dothlennak ah hi tluk i kan kal tikah hin thawngṭha chimtu tampi nih dothlennak ah kan i tel awk a si lo, cheuhra cheukhat cu kan thawh awk a si lo an rak timi hi Israel mi hna tuanbia an theih lo caah a si. Jesuh Khrih pennak vawlei ah a tlin duh ning an theih lo caah a si. Zeiruangah ti ahcun nihin ni ah hin Batai biaknak ah kannih cu a tangmi kan si lo. A nungmi Pathian kan biak caah kan biakmi Pathian hi kum le caan ningin program a thleng i kum le caan ningin ai phuangmi Pathian a si. Cucaah cun nihin ni ah Laimi kan Pathian hi kan miphun caah sersiamnak, kan miphun caah thluachuahnak, kan miphun vawleicung mi vialte nih an kan hngalh ve awk dingah thluachuah pek an kan duhmi kan Pathian lianngan in phuan a duhnak a si ti hi ka rak chim pengmi a si. Cucaah cun atu hi a taktak in kan ram ah a tling cang. Cucaah vawleicung tuanbia sawsawh zoh in si loin Khrihfa mi hna kan tuanbia le Judah mi hna, Israel mi hna tuanbia zoh tik hrimhrim ah ral tampi an tu. An profet vialte hna khi vancung kainak profet an si lo. Ral teinak profet lawng te an si. Isaiah te hna, Jeremiah te hna, Hosea te hna. Cuacun Laimi vialte zong thawngṭha chimtu nih i ralrin bak kan herh. Bible ca na relmi khi vancung kainak cu kaa khat hnih te lawng a si. Vawlei cungah Pathian mi hna nih pennak an dirhnak ding lawng te an profet mi a si. Babylon saltannak, Egypt saltannak i chuahnak, Pathian mi hna nih vawlei thluachuah an hmuh khawhnak ding bia lawng te an si. Cuacun nihin ni ah Laimi cu vancung kai kan i timhnak ah vawlei kan nganh. Vancung kai kan i timhnak ah kan biaknak kan nganh. Vancung kai cu Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu si ti kan fian ahcun a thisen velngeihnak in van kan kai ti kha za ko. Nifatinte kan nuncan kan ziaza cu vawlei thluachuah kan hmuh khawhnak ding le vawlei ah Pathian duhning in kan nun khawhnak ding ziaza lawngte a rak si. Sihmanhsehlaw kan i cawnpiakmi ruangah vancung zong nganh phah kan fawi cang i vawlei thluachuah zong kan nganh dihnak a si ti hi fak ngai in van langhter ka duh. Ah, van fiang taktak vei ah ka theih bal lomi vei ah na biafang ka van veimi cu Bible chung zongah prophet hna zong vankainak prophet an si lo i ral teinak dingah Pathian nih prophet ka van fiang ngaingai makha man a khen keimah zong le ti bantukin Na hei va khuakip ah na va chim, zum tawk an um lai, zum lo tawk an um lai. Sihmanhsehlaw hika le kam van i hel ka duhmi cu kanmah CNA, CNA, CNF he si zongah CDF hna si zongah khin pehtlaihnak hna na ngei i na va kal in thawngṭha na va chim hna maw? Anmah he teh biaruahnak hna he na chunmangpi he va chimhnak caan hna khin na ngei maw? Na va kal kho maw ti zong cu hel ka van duh ngai. Si si si. Atu CNA a rak um ka tein kan ram luatnak ca ding ah hin CNA nih hin cozah ser in UNO ah sohluah an ṭial caan a phan te lai ti hi ka rak chim zungzal cangmi si. Le cucu ram le miphun caah thla cu kan cam cio ko lai nain kei cu ka thlacammi hi Laimi hi nikhat khat ah Pathian nih Kuban Piaṭhain independent an kan pek lai ti ka thlacamnak a si. Atu CNF i ummi Bawi Lian Mang khi siangkai ti kan si i Kawi Bawi, zeitik dah independent kan hmuh te lai tiah Thlantlang ah ka rak hal bal. Cu ahcun a ka timi cu vawleicung ram tampi nih kan konglam an theih tikah vote thlir in pei independent cu kan si te ko lai cu kan kong tu tampi chim hau tiah a rak ka ti. I cucu ka van biahlei dang ah ka van chim bia ka si. Atu ka van lang duhmi cu CNA, CNF hi an dir lai i ni khat khat ahcun cozah ser khawhnak kha a ra te lai timi hi ka rak vision pengmi si. Cu a hon tikah cun thonghnih le kum 22 khan cun CNF nih hin cozah an ser a hau cang. Cozah an ser lo ahcun nihin ni kan dothlennak hi kar a hlang kho lai lo ti hi thawngṭha bia ka chimnak zongah ka chim peng. Asinain anmah sinah va kal riangmang in ka chim bal lo. CDF sin zongah ka chim lo. Zeicahtiah cun Pathian sinah thla kan cam i Pathian nih a caan a zat te tikah boruak cu a thawk te ko lai tiin thla a rak campiak peng. Asinain cucun kar kan van hlan cuahmah tikah NUG nih ICNCC in NUG nih ICNCC in cozah dirhnak a van tuah tikah khan hi zong hi a dir kho lai lo. Mah ti hin Pathian nih kan ram cozah sernak dingah a timhmi si lo tiah ka chimh cang hna. Atu hika na pa Pu Siang Kung zong siseh, Sa Tluang Thang zong siseh, hmunlipi zong ah ka hawi le ka auh hna i ṭha tein ka chimh cangmi hna khan si 2022 lio ah. An van ra lengmang tikah cun 2023 a hong chuak i mah cu i WCCC timi CNF nih Chinland Council sernak thawng an van thanhmi ka rel. Cu hnuah CC Chinland Council an van dirh tikah hin mi hihi Pathian nih kan ram uknak laknak ding le teinak ca dingah Pathian nih a kan timhpiakmi si ko cang tiah keimah zong nih thil tampi ka rak hmuh ve i lawmhnak bia chim in thla kan camnak vialte zongah hihi a tlamtlinnak ca dingah thla kan campiak a hau. Kan pastor te tampi nih cun NUG cozah a ser khawhnak dingah thlacam a herh ti hi an ti na an ti tuk lio zongah kei cu Chinland Council sernak ca dingah biapi deuh in thlacam herh tiah a ti pengmi ka si. Cu kan van kal tikah cun atu 2024 kan van chuah cun CNF kan pale sinah va kal hau ka ti i atu zong kan hnu zarh kha CNF camp ah zarhpini ka va hmanpi hna. Pathian bia zong ka chim hna. An pu le he Pathian bia ruahnak zong kan nei i ka vision a chet pasarih tiang tar in bia zong cu ka va chimh hna. Le cucu A chet pasarih ka tarmi ka ṭialmi cu ka van rel hnga maw? Ah, van rel ko ca. A si ahcun cucu kan pu le Pu Ṭhet Ning te pawl zong cu ka va chimhmi hna a si. Cu ahcun ka va tarmi ka vision cu nihin ni ah kan ram ah herh cang tiah ka vision cu tibak hin ka ṭial. Chin National Army Chinland Council hruaitu upa hna a cunglei he pehtlai in Chin National Army cu thongkhat 988 in an rak dirh. Kan pupa le hna nih an tlolh cangmi miphun dang kut in kan miphun covo vialte cu lak ṭhan dingah ralkap cu nan rak dirh. Cun 2020 thimnak sual kawl in 2021 February ni khat ah uknak pi cu General Min Aung Hlaing nih tlaihhrem uknak chungah a kan luhpi ṭhan. Cu duh loin cozah rianṭuanmi nih CDM tuahnak in le miphun a dawmi mino hna nih duhlonak vialte langhter hnu ah miphun vengtu Chinland Defense Force CDF cu an van dirh ve. Mah ti dothlennak chung i kan ram le miphun covo vialte lak ṭhan khawhnak dingah CNA CDF nih dothlennak in kar nan kan hlanpi lio ah hin Pathian nih kan ram le kan miphun sinak vialte i hngalchuak in a tanglei bantuk in kanmah tein i uknak independent biatung dirhnak le ruahnak ka van phuan. Cu hna cu ka ti, a chet pasi ka tarmi cu vawleicung UNO khuakhang laireltu an si bantuk in le kan ram kong zong an rak kan peih an rak kan ceihpiak cang bantukin UNO zungpi ah independent nak ding sohluah catial ding le vawleipi theih in kan thawngpang thanhnak tuah ding, kan konglam thanhnak tuah ding. Pahnihnak, kan pupa hna sinah Mirang cozah nih kan ramri an kan chiahpiak ning tein hlam ding. Enak, 1891 in 1896 lio ah Mirang cozah nih Chinram an lak i Chinland Act le Chinland Customary Law an rak kan tuahpiak ning in Dr. Simon Commission nih Burma, India, Pakistan ram hna cu an ramri a rak rinter dih hnu hna ah a tangmi cu Chin Hill, Lusei Hill, Bawm ram hna cu Mirang cozah nih Buckingham Plan in ramhlei a si, excluded area a si tiah an rak kan tipiak ning tein hlam ding. Pathumnak, Chinram a ummi nih kan unau Judah Israel miphun sinah i theih hngalhternak le bawmhnak hal ding. Palinak, Chinram ah ummi cu Jakob fapa 12 lakah a tlau miphun Joseph Ephraim Israel chungkhar kan sinak kan i cohlan a herh. Panganak, kan siangbawi a simi American kan mission nih thlarau sal kan tannak in a kan chuahpi bantukin kan dothlen lio ah tlaihhrem uknak in kan chuah khawhnak ding ah bawmhnak hal ding. Paruknak, 1940 kum sarih February ni 12 ah Pinlong Agreement zoh ti loin 1930 kum nga ah Dr. Simon Commission nih kan pupa hna sinah ramri a rak chiah cangmi ning tein UNO ah kan ram sinak langhter ding. Pasarihnak, kan miphun i funtom khawhnak dingah Pathian sinah thlacamnak khawmpi tuahṭi kan herh tiah CNF kan pale hna cu ka va chimh hna. Cucu ka ka chunmang ka va phuan hnawh hna. Nan ṭuan lo ahcun atu le tu kan hon hnawh hna la ka va ti. Si si si. Ve ah na van ti biatlang pasarih na van pekmi hna le kan miphun caah a foihnak ding kan miphun kan kilkawinak ding a fehnak ding vialte biatlang pasarih kha a ṭha tuk. Le ramri timi kong kha na van chim ngai tikah Mirang chan lio i kan ramri kong si zongah atu ramri kong hna zong si tikah Paletwa kongkau zong cu a van i tel cang tikah hin Paletwa AA nih a sakhan pahnih pathum hna van lak cang i atu si tikah hin nihi kongkau hi teh nangmah nih zei chim le mi kongkau hai Pathian nih zeitindah an hmuhter ning le fiannak an pek ning hna khi um maw? AA ram sathai te lai maw? Paletwa khi maw kanmah Chin ram ah khin dah ai chuah ṭhan te ko hnga ti zong khi nangmah nih van chim awk ṭhan hnga maw? Kan nih hna cu fimnak thiamnak zong a nei lomi kan si tikah kan chim kho lai lo nain atu i ka vision bantukin kan ram hi Mirang nih ramri an kan rinpiak sami kha sohluah kan chiah i SPR kan tuah i Mirang nih an kan ceihpiak ahcun kan ramri ning te khan an kan rinpiak lai i a zei AA nih an kan cuh le Kawl nih an kan cuh le timi kha cu a lo dih te ko lai timi kei cu ka hmuh ning si ko. Cucaah cun nihin ni ah hin UN nih kan konglam an kan chiahpiak ko mi kha kan hlam caan a za. Kan hlam lo ahcun ca cu ca khan an khuh peng ko la. Cucaah cun ram neitu nih kan hlam caan a za. Mi nih kan thil na hlanmi khi kan lak lo ahcun pek thei lomi cu an i neih beh. Cu bantukin Mirang nih kan ram an kan chiahpiak cangmi ning tein kan hlam awk a si tiah CNF kan pale zong cu ka va timi hna a si. Kan thazaang in tei a hau tiah a ka timi an pu le an um i kan thazaang nih a phut khi si lo. Kan covo nih a phutmi a si kha hngal in kan ram kan hlam awk a si tiah ka timi hna a si. Atu ahcun van pehchap ka duhmi cu kan fale nan si caah cun Laimi zong nih Pathian an kan teipiak ko lai ti kan zumhnak a ṭhawn ding caah a ṭhawnnak ding caah Nehemiah chan lio zongah Jerusalem temple remh cu an tim. Kum 70 kan tlin cang caah Israel mi kan kir lai, Jerusalem kan remh lai, hauhruang kan remh lai, temple kan sa lai an rak ti. An rak sak lengmang nain Israel ram ah a rak ummi Perizit mi, Hit mi pawl nih an thlauh hna, Jebus mi nih an thlauh hna, an doh hna, an report hna. Sihmanhsehlaw kha lio caan i siangpahrang Cyrus nih Darius nih a timi cu hi remhnak ca ding ah hin zeital nan neihmi um maw a rak ti hna tikah a rak um ko. Kha lio caan ah Cyrus nih pei nan kir tikah ram nan remh te lai a rak kan ti cu an rak ti. An rak tinak hna sazoih cu catlap cu rak kawl tuah hnik u an ti i cu catlap cu an va kawl ṭhan tikah Abenana timi khua ah macu catlap te cu an rak lak i siangpahrang kha an pek i Jerusalem kha zalong tein an rak remh khawh ṭhan. Cu bantukin Lai miphun hi hrang nawl chan in atu 88 in kan ram dothlennak hi kan tuah. Mizo zong nih an tuah nain kha bantuk ca chuahnak taktak kha kan nei lo. Cucaah cun atu Chinland Council a dir bak hin UNO ah kha bantukin lak khawhnak kan ca ṭhingte rak kan zohpiak u timi khawhnak raih kan nei cang timi hi ka hmuh ning si. Cucaah cun kan hriamnam nakin kan ram raih hi kan hlam caan a za ti hi kei cu Pathian min in Jesuh Khrih min in ka chim pengmi si. Cucaah cun kan mifim vialte hna zong nih kan miphun raih kan hlam caan a ra. Kawlpa va doh len nakin, vaipa va doh len nakin kan miphun covo te kan hlam caan a za ti hi ka chim pengmi si. Kawl kan si lo, vai kan si lo. Kannih cu Chin ram ah ummi Pathian mi kan si timi kha ka chim pengmi si. Cucaah cun Zakhan zong anmah ram te um ko, India zong anmah ram te um ko, Kawl zong anmah ram te um ko. Cucaah cun kan ram te hi phungthluk bia chungah nan pupa hna nih vawlei ramri tung an rak dirhmi kha nan ṭhial lai lo tiah phungthluk bia chungah um nan nan thawn lai lo tiah um. Cucaah cun kan pupa le hna nih ramri tung an kan chiahpiakmi kan hlam awk a si ti zong kha ca tete ka ṭial ah ka phuan pengmi si ti kha van langhter ka duh i AA kong zong hi pumpak in personal vai doh kalh ding kha kan i timh awk si lo. Kan ram kong ni ni khat kha ceih caan a za te lai i cu tikah cun a fiang dih te ko lai timi kha cu ka hmuh ning si. Kan i lawm. Tha tuk vaya. Tuan ah khan ICNCC kha an dirh i a tlamtling te lai lo ti kha zakhat ah zakhat in na chim khawhnak kha na van chim i makha chungah khan zei ruang te ah kha a tlamtling lai lo ti kha nangmah nih na hmuh khawh ning le na theihhngalh khawh ning kha zeitindah a sining si timi kha van fian awk Kha ka hmuh ning cu NUG nih NLD MP a chuakmi hna he cozah serṭi ding kha a rak timhmi a si tikah kan miphun cu kan miphun te a rak si i kan miphun ralkap CNA nih thisen le thazaang dih in kum 30 reng lo an rak dirpi cangmi tel lo khan cun a zeiti hmanh in a kal kho lo ti kha ka rak hmuh ning si. Kha ruangah Pathian nih an kan timhpiak ning si lo ti kha ka rak chim ko. Si. A fiang ngai. Nak cu CNA hi kan miphun ralkap Pathian nih CNA hi kan thlak lo hau tinak bak kha a si ko tinak si ko. CNA philh tak in kan miphun caah kum tampi kum 30 reng lo a dir cangmi kha kaltak khawh hrimhrim a ṭha lo i CNA thei lo in thil tuah kho cu Pathian duhnak zong si lo ti deuh kha na van kalpi deuh mi si ding ka hmuh. Kan duhnak a si hrimhrim lo ti kha ka hmuh ning kha si. Si. Si ahcun teh van a hel chap rih ka duh rih mi cu vei ah Mizo ramri ṭhing ah kan van kir ṭhan ai. Mizo kha lei zong kha kanmah unau si ti si tikah khin mikhi hi teh Mizo he teh kan fonh kho te lai le ti khin na ruat maw? Ah, Mizo he i fonhnak ding ah hin anmah Mizo pawl nih khin kanmah nakin Chinram lak hi program an suai deuhmi um. Atu zong memorandum tiang tampi Mizoram lei in a theh i Israel miphun kan si, ram le miphun raih kan nei tiah a tuahmi tampi an um. Anmah he zong kan vai tong hna. I annih cu Chin Act kha an neih lo caah an la kho lai lo a ti. Chin Act, Chin Customer Law a neitu cu kanmah Chin kan si. Mirang nih kha upadi te kha, kha phung te kha Chin min in an kan tuahpiak caah Chin min in kan hlam lo ahcun zeitik hmanh ah kan miphun covo kan la kho lai lo ee tiah a ti pengmi ka si. Sihmanhsehlaw kan miphun covo kha an hmuh caah heh tiah an zuam ve. Atu kan pale nih an theih bik ding ahcun Zoro pawl zong siseh, CIPC Chinlung People Convention tiin Lal Chan Him nih a rak dirh i cu zong cu Pu Kio Luai nih a rak thokmi kha si. Pu Kio Luai nih hin raldohnak nakin Israel mi sin le UN ah catial hi a rak i timh deuhmi si. Asinain a caan a rak chuah lo caah khan khi a rak stop ṭhanmi tu khi a rak si. Le tu zong ah hin Pu Kio Luai he kan i ceih peng. Nihin ni ah hin kan ram hram caan a ra timi Pathian bia lei in tampi kan chim kan ruahmi zong um i atu caan ah cun chim thlu awk a van ṭha deuh lomi tete khi van um. Cucaah cun khuathlang lei mi zong nih hin kan unau te nan si ti hi zakhat ah zakhat an hmin ko ee ti kha van langhter ka duhmi si. Si. Ah, vei ah zan thiang ngai. Ah, put vei lo he zong cu Pu he Kio Lui he zong hmun khat um ahcun nan pahnih zong in ton ṭhannak caan um te seh ti a rak ngaitu hna zong caan um ahcun ka hin kan auh ṭhan te hna Pu Kio Lui zong hlan lio i ramkhel rian a rak dirh ning le atu zong hi amah nih cuaithlai awk zong tampi um lai ti si um lai i makha zong biaruahnak kan ngei te lai. Le Van Henry ka dum cu ka pa bei ah khan kan miphun hi atu ah CNA kaltak deuh in minung tampi zong hi hnuchitmi zong an um. A cheu cu ai funtom cuahmah i Kawlrawn lei zong in a rak funtom cuahmah mi zong um ṭhiamṭhiam. Mihi lak ah hin mi nangmah nih na bia hnu lei ah na van chim bang khan CNA kaltak cu CNA hnuchit hi cu Pathian duhmi si lo ti tiang hmanh in ICNC hlawhtlin lonak ding kongkau in khan na van chim tikah atu bantuk in a rak ngai te ding hna sin zong chim na duhmi cu CNA hnuchit in hriamnam ai tlaih ṭung i atu ah kan miphun ral kan do ve timi tung an tampi ngai. Phoi hnih phoi thum zong um tikah mihi hna sin zong ah teh nangmah nih chim hna na duhmi maw mihi kongkau na ruahmi hna teh um maw? Laimi cu kan pupa chan lio tein kanmah le kanmah ai do hmangmi kan si. Lai miphun kan i pumkhat khawh lonak mi cu Zathang phun le Cinzah phun doh, Zathang phun le Hlawnceu phun doh tiin a rak kalmi mah le mah ai doh. Atu bantuk tefa kan sinak kha nihin ni tiang in a lang. Cun nan theih cio bantukin tuanbia cu nan hmuh cio bantukin Hrang Nawl te chan lio in thimnak Mirang nih cozah kan van ser i thimnak an van tuah bakin kan pa le an rak i doh colh. Cun 88 khawh khan 90 kum khan thimnak kan van tuah i kan i doh colh taza kan i cuai colh. Asinain atu Thonghnih le kum hra thimnak tu ah khan cun taza ai cuai ding tluk khi kan pha ṭhan nain kan hong fim cang caah information a ṭhat caah kan i do ti lo. Kan i do ti lo i kum hra chung democracy pungsan cin kan van kal i kan ṭha ngai cang rua kan van ti ah atu dothlennak ah kan hong lut. Asinain hi chung zong ah hin a chungin hriamnam lei thazaang lei in si ti lo a chung in dohnak tampi um cu ho paoh nih nan theih cio. Asinain atu ah na van ka hal chan in van langhter ka van duhmi cu hriamnam lak in kan van dir caah hriamnam ka nei ve tiin le kan miphun nih teinak a hmuh lai caah pakhat khat covo ka nei ve hnga maw ti bantukin nihin ni caan ah an dirnak hi si ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih thluachuah pek lomi cu an rawk ko lai ti hi kei cu ka zumh. Tampi hnasa batter ding an si lo. Hihi media zong ah ramchung ramleng ummi vialte zong nih hi hna pawl hi biapi ah chiah ding a si lo. Amah CNF sakhan ah ka va kal i kan pu le lungthin ka zoh tikah khuazing Pathian lungthin an nei ko tiah ka ruahmi hna cu anmah he khuakhang ṭi ding in lairel ṭi ding in kan sawm peng ko hna. Innka kan on peng ko hna an ti tikah keimah zong kai lawm hringhran. Cucaah cun mah ti bantukin dotu a rak ummi hi CNDF an si zongah Falam tampi CNA ah na tel ko. Mindat lei in si zongah CNA ah tampi na tel. Mara lei in si zongah CNA ah tampi na tel ko tikah khan hihi cu hlanlio Laimi lungthin a tlau thlu lomi kan si tiah ka hei ruah i biapi ah ka chia lo. A cu bantuk cu chim lo i Pathian bia ko ko hmanh ah he tiah rak thei cio u tiah ka duh. UPC le Sabbath pawl an si lonak kong bia hei hal i hei ceihter hei ti bantuk te hna Laimi kan hman tukmi zong hi a ṭhit bak i ṭhit ding kan si. Kan Jesuh le kan Pathian le kan Thiang Thlarau ai khat ko mi he ti ka sa kan i tuahmi hi cu kan zumhnak a tenau tuk. Hi pawl zong hi online ṭukṭak ah biahal zong hi a ṭhit bak i ṭhit dih ding ningzak a si. Cucaah cun kan miphun hi siasal kut in kan luat a herh. Cu kan luat hnu ah kan biaknak kan zumhnak a zalon hnu lawnglawng ah khin kan ram thluachuah kan hmuh lai, kan biakmi Pathian thluachuah kan hmuh lai, thinlung thluachuah kan hmuh lai. Cucaah cun Lai miphun vialte nih nihin ni milem kut in kan chuahnak ding dothlennak hi kan hmaika kan i chiah i kar kan hlanpi ding a biapi bikmi si ko ti zong hi van langhter le van phuan chap ka van duhmi si. Na lawm ka pa tha tuk baya. Van hel ri kan bia van pe ko ri si law ka duhmi cu Tu bantukin kan miphun dothlennak ah hin tu caan lio si caah zeitindah mi tampi hi a re thei cangmi le a rak ba cangmi zong tampi an um i kan ralkap an si zongah mipi lei an si zongah ralhrial an si zongah mi ah hin Pathian nih thazaang pek ding mi hi bantuk pawl sinah kan thazaang chuah a herh ning le ṭhawng deuh in kan kal khawhnak ding le kan ral teinak dingah hmailei ah kan fon chinchin khawhnak dingah hmai kan nawr chinchin khawhnak dingah Pathian nih zeitluk in thla hi bantukin biaphuan an pekmi dang hna um maw, biathli hna an pek duh um maw ti kha ka hin van hel chap le chim ding um ahcun chim ding van sawm. Mahi ah hin Pathian nih biathli a ka pek le cu ti bak cun a si ti cu ka ti bik lo nain Nihin ni atu zong a donghnak bik ah a chet pasarih ka ṭialnak zawn te ah khan kan miphun i funtomnak khawmpi tuah hau timi kha Laitlang ahcun Baptist khawmpi kha lian bikmi si. Baptist nih khawmpi in tuah cun Baptist lei i kalning phung ka si ko. UBC nih an tuah cun cubak, Believer nih an tuah cun cubak na kal tikah miphun a aiawh lo tikah hin thil hi a har deuh ko. Cucaah cun kan miphun i funtomnak khawmpi hrimhrim kan tuah a herh ti zong CNA kan pale zong ka va timi hna ka si. Le mi tampi nih nihin ni ah hin mi tampi nih kan theih a herh. Sihmanhsehlaw mi tampi nih profet um ti lo tiah kan i cawnpiak nain kan profet tukmi cu Biaknak cu raldohnak ah kan i tel awk a si lo timi cawnpiaknak kan biaknak chungah tam tuk a um tikah hin mi tampi lungthin a corter. Hi ruangah hin tampi kan biaknak he pehtlai in hi kan dothlennak hi Pathian nih hi uknak ṭhalo in chuah a kan duh ko timi hi tampi kan theih a herh ti hi atu ahcun kai tinh bikmi si. Ka kalnak vialte ah ka chimmi a si. Cu ahcun zeiti ti khi si lo Pathian nih kan chim sual ahcun kan ngaithiam seh. Nangmah bantukin miphun he ai pehtlai in biachim hi kan herh ko ti hi an ka ti pah lengmang. Cucaah cun kan miphun le kan biaknak he pehtlai in thuhnawhnak tel lo tein nihin ni caan ah hin mipi vialte nih theih i mipi vialte nih ṭan i kan thawhlawm in siseh, kan ti khawh tawk in siseh kan ṭan a herh ti hi kai target ve i ka chim cuahmah mi si ti kha van langhter ka duhmi si. Kan lawm, kan lawm. Vei ah miphun khuampi zong cu kan tuah khawhnak ding ahcun tampi Laimi cu doctrine nih hin a kan donh dawn dih i kan doctrine hna ai dang cio dih mi kan van i fonh kho ding ah maw ral teinak ding hmanh ah a fonh kan i fonh kho lo si le khuam tuahnak ding tel ahcun a fonh khawh ding cu i zuam cio ding le hopo nih hang ko. Le mi hi teh khuam van tuah nak ding ah hin a cheu nih tu dothlennak lio ahcun puai tuah zong cu hrial deuh usih tikah hin mi hna hi zeitin tuah hrimhrim a hau ko maw si hnga maw, a caan dah zoh hauh te hnga ti kha van chim awk ṭhan hnga maw? Hihi cu zeidang ti si loin a thun na bia khua pakhat ah kan tuah lai ti ah khan Hriangkhan ah hei ti khi va si sehlaw Baptist le Believer Sabbath tlawmpal tein va um caah anmah kha lungrual tein open innka kan on ko na hei ti ah khan cun ai tuah khomi khi si. Asinain khua pakhat chungah lungrual lo i um ah khan cun khi a har ngai tiah ka ruah. Cuacun khua pakhat nih innka on si ah khan cun Lairam pumpuluk kha a huap ko, Thlantlang peng pumpuluk kha a huap ko tiah ka ruah. Cucaah cun khua pakhat nih innka a ong khomi um ahcun makha khawmpi kha tuah i miphun le ram aiawh in bia chim khomi minung kha anih anih hi si timi kha cah i chimter i vawleicung Laimi vialte Chinmi vialte theih in puanter ah khan mah kha miphun khawmpi tiah kan van ti duhmi kan a pumkhat khawhnak, miphun ah pakhat i rian kan ṭuanṭi khawhnak, khuathlang lei zong kan cah hna hnga, Bawm zong Kachin lei unau zong kan cah hna hnga i khate khan tuahṭi khawhnak kha kan zuam ko hnga ti kha kan vision bik cu si. Ti sia cu a hmunhma ah khan van fian le van chimrel awk a ṭha hnga maw ti ka ruahmi cu. Ram chungah cun Kawlram chungah cun tuah lio ah khan Kachin te hna zong na theih tuanbia khan na van theih ko i amah miphun ralkap conglawmhnak an tuah lio bak ah khan bomb bak thlak tik hna ram chung hna cun kha bantuk kha a sip lo ti phun in zeitin Lawngtlai hei ti bantuk, Sangau hei ti bantuk hna khin kanmah ram chung bak khan tuah hau ko hnga maw? Kan unau Mizoram le Lawngtlai ti hna khin mikhi ah khin Lairam ah khin te tuah awk a ṭha lai maw ti kha van na hel duh. Kan duh ning ah cun kanmah khuachak lei ah hin siseh law ṭha tiah kan hmuh pah pukio he kan hmuh ning dan ahcun hi information hi a ṭhat zong cu hauh pah tikah kanmah lei ah hin si hau tiin kan ruah ning cu si pah. Zeiruang cun Mizo lei kan unau khan hong kai ve kha hau tiah kan ruah pahmi cu a um. Le kan tuah khawh cun kanmah khuachak lei ah hin tuah i kha bantuk te pawl kha cu thawngthanh te pawl ah khan i fimkhur ah khan cun a him ko hnga lo hme maw? Ani hnu lawng ah thawngthanh i cutin thawngthanhnak tu te hna kha vei deuh ahcun ti khi kan hei ruat hme teh. A ruak cu ram chung khu cu vanlawng hong zuan i tuah lio ah khan minung tam kha sel fawi caah khan mu safety ah khan ka van Atu zong an tuah lengmang ko mi cu. Khawm an tuah ko. Ka ummi kan hna ngam ngai me. Cia cun vei ah donghnak lei ah kan bia lei zong ah vun kal usih law kan miphun dothlennak vialte hi na van hmuh hlan lio i Pukio hi dothlennak kong zong na van hmuh tikah atu keimah nih ka van helmi chung le kan hel kan helmi chung i a tlamtling lomi nangmah nih chim van phuan a rak ngaitu ding hna Lumili Post a rak kan liangtu vialte sinah khin van ngai te hna sehlaw mi hi an caah hlawknak le miaknak cem lai. Ramchung si zongah ramleng ummi miphun vialte Chin miphun vialte nih an hlawk cem lai i mi hi a ṭha cem lai tiah nangmah nih biachahnak phun zong na lung um bia zong van chim ding in ka van sawm. A si ahcun pakhatnak ah Israel miphun kan si tiah kan au tikah hin kan si lo tiah tehte a piah kho ngaimi um ṭung lo i thinlung in ka zum lo a timi tampi khi kan um. Le hi ruangah kan pastor te an si zongah kan mifim thiammi an si zongah kan si lonak tehte identity a piah khomi minung a herh ngai te ka ruah. Cun an piah khawh ṭung lo ahcun zei ruangah dah kan zumh khawh lo timi kha thawngthanhtu vialte nih atu a ngaitu zong nih nan rak theih i nan rak ruah ding le aw kan si lo cu te hi pei kan si cu timi a piah khomi minung kan herh ti ka ruah. Cun hihi a biapi tukmi si miphun kan i fian hi kan dothlennak ah miphun kan i fian hi kan teinak ding hram pakhat zong si timi kha kan pu le sin zong ah CNF kan pa le sin zong ka va chimmi kha si. Kan i hngalh chuak hrimhrim a herh ka va timi te kha si. Le khakha a theitu vialte zong nih nan theih tik zong ah kan sinak le kan si lonak hi fak deuh in kan ruah a herh ti kha pakhatnak ah langhter ka duh. Cun a voikhatnak bia kan halnak a si tikah kei cu bantuk zong in bia kha ka chim bal lo tikah kan tlamtlin lonak zong um lai a ruah zia tu kha hong kan thiam u. Cun hi zawn ah hin kha zawn na timi te kha ka lung a fiang deuh lo kha zawn na timi te kha zeitindah a si tiah van i halnak le van i ruahnak zong khi atu pin lei ah hin van um pah lengmang sel a ṭha fawn tiah ka ruah. Zeiruang cun bia voikhat kan chimmi khi kan hna tla lomi zong tampi um lai, kan hna hei tla deuhmi zong um lai i bia kan chim cangmi kha cu tehte a ṭho a ṭha he kan chimmi lawngte a si tikah kha bantuk tete i theihthiamnak he a neh hnu ah van um ṭhan te sel a ṭha ti khi donghnak ah cun langhter ka duh. Hi bantukin biaruahnak le biahalnak nan ka neih caah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha nan sinah lawmhnak bia ka rak chim fawn. Kan i lawm. Kan nih Lungmili Post cu kan miphun caah a ṭhami le theihhngalh awk caah khan a ṭhami tete chim le relnak ca i cun rak theihhngalhnak ding ca i kan miphun caah khan kan tuahmi si ko i ho cio paoh nan si ah chim le rel ka duh nan ti i kan miphun dothlennak kong siseh kan ram boruak kong zong siseh a zei paoh kha kaupi in hmunhma kan vun piak hna i zeitik caan paoh ah Lungmili Post ah khan pehtlaih i chim le rel khawhnak caan kha kanmah nih cun zeitik caan paoh ah 24 hour nikhat chungin kan hngah peng hna i ti zong kha van chim zong ka duh. Le makhan na bia te Israel kong kha van tet ṭhan ka duh rihmi cu Israel he kan i pehtlai timi ah hin identity in zei in dah kan i pehtlaihnak hi a langh khun i cun a sermon sawsawh in maw kan i peih kan i pehtlaih ko. Sermon cun Pathian mi le fa in Adam in tin khin sermon van pe van pe ai tlai khomi si caw. Nain Israel mi he kan i pehtlaihnak mi te hi cu tiah nangmah nih na tlaih khawhnak le na chimrel khawhnak hin nangmah nih teh zeitin ka van chim awk ṭha hnga ma? Hello. A line a ṭha lo e. A line ṭha lo e van chuak e van lut ṭhan lai ma kha te kam van pe ta lai. A dang zong hel ding nan duh ahcun comment zong van hel khawh si fian lo mi te kha mu. An umnak hi line ṭha lo le si men lai. Tlawmpal in kan van hngak lai i aa van lut kho ti hnga maw? Biahel awk ngeimi zong kha hika hin biahel kha ngah ko mu comment in khan. Na fian lomi tete Israel le Laimi na pehtlaih ning kha tam ngai i van chim caah khan Ephraim cithlah kan si ti kha si. Le amah Israel nih a kan hlam fawn lo. A umnak lei he lanchiat dawhdang si. A rak ngaitu vialte hna nan cung kan i lawm. Hmailei tu ah nan fian lonak tete le hel nan duhnak tete kha mah kha zong kai fiang lo timi kha cu hel khawh si i amah zong biaruahnak zong kha kha bantuk in biatlang nan van chuahpi nan van chuahpi ahcun kan sawm ṭhan lai i biaruahnak kan van tuah ṭhan te lai. Tuzaan caan ah Lungmili Post an rak kan lengtu le caan an rak kan petu zong nan cung kan i lawm. Pu Kio Luai zong atu pehtlaihnak kan tuah cuahmah i Pu Kio Luai zong kha boruak kongkau zong mah nih dohthlennak a rak kalpi ning kong zong kha biaruahnak kan ngei lai i cio paoh nih Lungmili Post ah hin nan pawngkam kan miphun hawi nih Lungmili Post hi kan rianṭuannak le kan miphun caah zeitluk in thazaang kan pek ning le zong kha tam deuh in an van theih khawhnak ding caah khan cio paoh nih nan pawngkam zong khan hrawmh khawh zong rak zuam u. Nitin tein thawngchimnak kan ngei i catialnak kan tuah. Catialnak zong tampi um. Kan page kha Lungmili Post ti si i ahopaoh nih YouTube zong in len khawh a si i Facebook zong in len khawh a si ti zong kha van chimh hna ka duh. Kannih cu American boruak kong zong harsatnak kan tonmi tete zong kan mipi nih an theih khawhnak ding kha atu a pengmi kan si i kan ram boruak zong kha kan mipi nih an theih khawhnak ding tete kha a tuahmi kan si. Kan miphun caah pakhat hnih khat te ṭhathnemnak kan tuah khawhmi um sual lai ah tiin kannih cu miphun caah a ṭhahnemmi tete kha kan tuahmi si ko ti kha kan van chim duh i thazaang kan petu le a kan dirkamtu le kan lengtu hna nanmah thazaang in lungmui post a kel ko ti zong kha a van chimh chih hna zong ka duh i a kan zohtu vialte nan cung kan i lawm. Pehtlaih khawh kan van zuam ṭhan lai i live kan van thlah ṭhan te lai. Chun ṭha mang ṭha dih hna.